محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال المؤلف رحمه الله تعالى: وأن الله سبحانه قد خلق الجنة فأعدها دار خلود لأوليائه، وأكرمهم فيها بالنظر إلى وجهه الكريم. Ibn Abi Zayd al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala ti, وأن الله, muminin nan toŋondi xa. An na tafan sondomme nanti Allah subhanahu قد خلق الجنة. A da aljanna tagana dunte. Aljanna na fo taganti ɲamante ɲa. Na. Tuwanu de me soxi. Yala humma ko mun kallen palle ya na ba. Wundiyen palle. Aljanna ga tege, a do jahannaba, ma i tege ya nan kuta. Ahlu sunna wal jamaa, i kunti, Qur'ane nga kebe koyini a do sunna, ken ya aljanna taganti ɲamante ɲa. Ken ɲa na arsala gumen ga ti, an nan toŋondi tenante Allah ya قد خلق الجنة, a da aljanna taga, فأعدها, a da taxundi, دار خلود, dumeye ka, لأوليائه, i bi salle monda. Yo. لأوليائه, bi salle monda. A wure feti, xo Soninkara ga wolini, ku be ni ko ŋota. A Soninkara woli, a do sariya ŋolin taba. Sariya ŋolin ke, mumini sunu wolini. الله ولي الذين آمنوا. Allah ke a ko Qur'an. Soro su ga toŋondi talla. Allah na su bi salle. ألا إن أولياء الله فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. الإيمان والتقوى. إذن Qur'an nga kebe koyini, ken ni أن كل مؤمن ولي. Lakin, wala ke daraja ni nga keta, i ti yakka. Yogoni, i na kiɲe degere ya, wala ko ke noxo nga. In bi ga ɲa masumun ni, in ta xalla kutana har fulumane, xo annabi jimmo. Do malaikanu. I kunna ɲa masumun ni, in ta xa junubu ndere, golle deberi na tew na deberi. Yogoni xa na ɲa Allah walli ɲaniya من الصالحين, Allah kuma siru ɲanta. Inta waqqa futunde ken kamma, parce que hadamaren mu ɲani, wo futundini xo soro cuma xo ŋa, Allah kuma siru ɲani. Allah kuma siru ɲani. Yogoni xa na yanqa ken xa wure. Allah kuma ɲani, lakin i futunde gabe. I futunde gabe nugu. Xa ken ti baka, wala xo ken ti. Ken ti baka no ti. Parce que wala xo ke yimme wure yimme na mani karalle ma ku ɲanta. Karalle ma ku ɲani. Allah ga na tanda الله ولي الذين آمنوا, a wure ni ya Allah na, sere su ga toŋon talla Allah na karalle. An ga ro ga jamme su no ko Allah na karalle. Sere be a ga fet, Allah ga feta karalle ma, seytaane ya na karalle ma. An ga ro fo su no ko ŋa, an karalle ma na seytaane. An pasanda na sere be ga fasandi na seytaane. Idan karalle ma ko ke ku ŋa, kamane ŋa Qur'ane, ama kini soro dura dan tanto bana kini asuwa. Idan su xa Soninkara ku ŋa na to wolinta. Mana yimme an taxa. Mana yimme an taxa. An taxa jogini tuwa kamma, an taxa jogini sariya kamma, an taxa jogini fofo kamma. Yonkili mundi ga ta. Wali mure ni kuma ta sere be ga fi manar ga kontu, ga xumbane tu, ga kawa fini kono. Alxalibi ga kanna sere be ta. A su ni ke ya. Voilà. I kun ga na ɲi xanna sere be ta, awa, i na ta da woni. Wala soro yogo ni na xisa furumutini kaf kaf me kisimani kam, anti ku kisimani wala horo ɲa. Yo, ken ken ni a, hadamare mu ga n xoto me, i ga n xoto me diga mu nga moxo be ta do ya kawanta. Bawno su kisimani wala. Yo, hanke ɲa gana a ro de ben tunene na tanke kisimano wala ni nga, donc, a wure ni a ta, a fu soro ko se foyta. Ma gundu be. Ken moxo baane. An ga na kuwa ko ŋa i ga tana wala ko na kare, wala ko na kare. Wala mun na hadamare mu ɲa wara i na mundi haya pasu. I na soro ŋa ra i na mundi. Me soro ko xay, me si xay, me wundi ye mulla ba. Soro ko me xanta wundi ye mulla. Soro ko me nta wundi ye mulla de. Ewa, an ga na tama sere mundu na, i me ga nta mulla ni wundu. Ken moxo xote ne. Yo, xa ma dama kuɲa ga ma labe falle sariya ŋa, a ga da fumbe ni ko, a da ga ma fumbe ni ko, na soro ŋari ni tu. Sariya ma manne ko, sariya ma manne ko. Kuɲa ga ma labe falle, hadamare mu haqilu nta wuɲede. Haqilu nta wuɲede. Yo. Idan, a ti, wa akramahum fiha. A di woni ni ku doro aljanna ken xon ku ŋa bin nazari ti fayinde ŋa ila wajhihi, kata Alla ya suma alkarim ya dare. Sori ŋa ke xa kamma salafu salihina ni noqu. Alla aya wori ni la qiyama ko ta ba man to wori ni. Hal yura yawm al qiyama am la yura? Ay wori ni man to wori ni. Mu'tazila ni kunti la. Inna Allaha la yura yawm al-qiyamah. I ti Alla nta worini. I kun da dalile mutu aya ga Qur'ane, an famu. Alla ga ti Qur'ane nanti, awa, i ke Alla yudriku al-absara wa la tudrikuhu al-absar. Bon, i ti ke na dalila ɲa nanti, Alla tabaraka wa taala ga nta worini duna, moxo be a nta worini lahara, xa i kun duɲa. Nafiyu ke be ga no ŋa nafiyu, a ga de ɲa ni. Yo, xa. Nususu ni tana ni, xottu tana ni wa Qur'an do sunna, ko kun ga la banten ko nanti mu'minin na Alla fa. Alla walla la qiyama kota. Ma gebe. Alla ko Qur'an nanti, wujuhun yawma'idhin nadira. Man na falli? Ila rabbiha nadira. Ila rabbiha nadira. Ken na sala bante. Alla ga ko Qur'an tabaraka wa taala. Tafsir fe. Tafsir. I kun xalle ke ri jagu tafsir ɲa kamma. Parce que ken ko ŋi do duna dun xibara ɲa, sere ɲa na duna ga ti Alla. Arini kayfa anzuru ilayk. Ma Musa ma ke. Ma ge. Jaabi ndilli nanti la tudrikul absar, seben ga do absar ni be ni no ŋa. Kunna duna do absar ni. Idan an ga na ken digame bogu yere waccana, deni ma lahara banŋe ŋa. Anti gemme. Ku xa ga, kun xalle ken tafsir ɲame, ku xalle ken nasu ɲa. Ken do hadisu ŋa ri fare ŋa ti alayhi salatu wassalam. Xasun kullu kulle at xaya ŋa be yo. A xa ga da ke xaya ŋa ke mo ke be. Alla xa wori ni fundu ala ke mo ko. A wori fitna ta do xaso ɲamba. Mais xa ga da ke wori, wori xulle ŋa mo be. Hunaka tamsil ru'ya bi ru'ya, la tamsil mar'i bi mar'i. A wori fitna ko nanti inna Allaha kal qamar aw mislul qamar. La, tashbihu be ga dabari no ŋa. Ken ni xaya ŋa kay moxo be, a xulle ŋa xa da sikka gantay. Xana la xa wala kunde ɲa, xema ko ta xulle ŋa xa da sikka gantay. Arsana ŋumen xa, lianna ahlu sunna ɲa ga ni, aqidat ahlu sunna ɲa ga na aqida ma ga dawa dabarini kattaya. A da ke a kuma da nanti a wajaba ŋa nanti mulite. Nanti Alla, ay mu'mini ni ndarono alxiyama kota ŋa bin nazari, ti fayinde ŋa, ila wajhihi, kati giyan ŋa alkarim, a dare ŋa ni. Yo. Ila wajhihi, tafsir nano, salafu ni ɲimmeni no, ku yo ko nanti ila dhatihi, kati jati ŋa. An famu. Ala kulli hal, na ga ɲa moxo su qaida baane ya no moxo ya, o ga terene tay. Alla ma xamu to ku su su no ko mo onte ken qaida suxini abadan. Awreniya, Allah subhanahu azza wa jal a fofo, o nta do fofo banti. O nta fofo do fofo banti. O nta la semene xa nanti, limada o ga tini wajhullah. Abu Zayd al-Qayrawani fina ma ko, Allah yi mer ko Qur'an. Ma gebe ba. Ko ana kam moxo, O nta ken deberina haramu ta. Xorna gurje o na sefe ta na ra batte ŋa, o ken xa ya nda soro nda har kambo ke xa sefe. Ana faamu? Bi maana i ga tini ke be da ta'wil. Aw da ta'wil wure fete fo tana ke ni digan ko ŋinte ke be ko ŋi. Xorna gurje o na sefe ta na ko a batte ŋa. Ana faamu ge? O na kan sefe ko ŋa batte ŋa fil ghalib, sefe be ga gemu haqqu. O na ya ko. Ke ɲa nda soro nda diga mi ke be ko wure. Wala hada, o ntorono ken tafsil noxo ŋa, o na ko ŋa ta, o na dange ko yo gara ko ŋinte moxo, o na toŋondi te. A ga maxa ɲa Alla ga da me ko dula kamma Qur'ane. Abu Zayd al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala ga na ken ko Alla kamma. Won, o ra yi munaqasha dabarne, o ra yi tini ha, yelle a ra yi sahana ba, o na wajhun ko Alla kamma ba. Ba ken bire Alla yime ma ko du kamma, fare ma ko ma kamma. Abu Zayd ando ko ma kamma, wala sentana ando ko ma dam, hum bashar. Lakin Alla yime a ga ro ko du kamma Qur'ane, Abu Zayd ni ge yille, sefente ken kamma. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. إذن، وأكرمهم فيها بالنظر إلى وجهه الكريم، وهي التي، a ti aljanna ke be o ga da ko nanti Alla da awa a taga na taxundi wali ninda, a ya na aljanna ke be أهبط منها آدم, a ga da Hadama yanqandi bakka yi. Yo, an tu ke ga na mas'ala khilafiyya ɲa, aqida no ko ma soxiye ma. Yala umma aljanna ke be, Alla ga ti Hadama do Hawa nan taxe. قلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. Yala ken aljanna be Alla ga ti Hadama di kagumen nan taxe. Iyo, a ga ri ti nan bagana xonŋa. Yala ken aljanna, a ya na aljanna ke be, alxiyama kota ko mun ga na giro ga yille ne tele ran xonŋa ba. Soxe ŋa du, yogoni ti la, aljanna ke be, alxiyama kota ŋa, o ga tele re, ken aljanna tana, Hadama ga bogu aljanna ke be, a do ken aljanna nta bana. Iyo. Bawoni ti ken aljanna, ken pete aljanna be sere ra ga rono, an ga yille ne, sere ga rono, an ga yille ne bakka. Ken dume ɲa, jannatul khulud ɲa ni. Dume ɲa aljanna kan ɲa. Ana fa. Dume ɲa aljanna kan ɲa ga ni keta, i kun xora famu, ken do Hadama na lo nan bogu, kulla ga me wutu moxo be, dume ɲa aljanna kan xa ga ni kebe. Salafun ndi jaabi, ahlu sunna wal jamaa, nanti Adama roye ke aljanna, dukhul ibtila ɲa ni. Wure bagandi londe ɲa ni. Mana Alla da a rondi na jarabiya. Ana famu? A da rondi na jarabiya, na wure ya baga. Bawoni, gilli, gilli, gilli Adama, a ga ma tege, Alla ma taga nan ta tele taxu aljanna no. A ma taga ti. Donc, a ga deni aljanna ke wuccu mane ke be no xonŋa, ken ɲimme fata pala. Ana Hadama taganden joppe waxati ŋa, ken te kafini pala ni nanti Hadama tele dume aljanna no. Donc, Alla ga ni Alla ga da ke ɲa de, nanti Hadama tele ro aljanna no, a no ɲa na bire no xonŋa. Ke erreur, ke catastrophe ga ri deberi ken palle, Hadama ga da ke erreur deberi ken palle ya. O na ti bo, Alla da ke ya me palambo no. Ma ke ya. Wala hada wakati soronda ma, xa haqilen to di haqilen na dina. Parce que haqile, fil haqiqa dina burjanda na. Haqile la ta dina sikini. Duna sikke do wacce na, xo ma wara haqile nga dina da bra. Haqile na dina burja, Europe dina ncugo burja, haqile na burja. Mais an ga na Europe mu, ma mutu ke li me ma yimme, haqilu xoro ɲa. Xe haqilu kudi xoro di moxo sama dina da bari da. Ma gera. A da fotu da bari da. A to fi bane ya ma ke ɲa da bari da. Mana ni ke ŋa? Dina. Idan an na tuna haqile ga n katta dina da barni kam, miso Europe ni ya dina sira ɲa ni ya ma linki. Safe wala la? Wala hada ngana muslim lemine be wori. An ga tinan na falsafa ɲa da barni, an ga dina cigindi tan haqile ɲa la semena an xibare ŋa. Sella ɲa ga n po Europe ni ku haqilu wani la semana. Parce que sere be ni geni, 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 Aristo ni ke, wujunu ma ni me ke, sino. I di xaran ko poncu su sigindi, nanti kumbo tongondi ti Allah ya. I na kunti ya ta hadamare me ŋa xile bana. Kun wujunu ma ni me sino no ko be katu dina de bar dula. An ke no fini tinanga yille no kundi ga mun ŋa. Walida, Adama, Allah yi me diga mun no ko moy tunu nan ta ma ta katal janna. Ma kempe. Allah da tabaraka wa ta'ala Qur'an, وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Kamane ga ke ko mo wata ke ba, هل كان آدم مخلوقا؟ Ha? Ke ga ko ngini malaika nda wakati be. Ha? Wa idh qala rabbuka lil malaikati, Alla kaman ga ti bire be malaika da, inni ja'ilun fil janna, la, fil ardi khalifa. Nti ken tanganden pala na gara hadam den aljanna. Donc pala mana ma pala tano. Pala ke be ga no aljanna taxinte pala ken. Sahih wala la? Aljanna nda gaye ke Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala ken ɲa na ga ti dukhuluhu al-awwal fil jannati ibtila'u. A roy fana ke aljanna, wure baganda roye ɲanta. Pour a na ɲa gongo a kenda. A na ɲa gongo a ra dunda. Nanti nema ko xoro wo xoro ŋa na kinanŋa, ŋa na do sarti be kinanŋa ma tikite na bono. Hadama roye ɲimme yimme na aljanna ke ya. Hadama remme su ga ma ke xara do hadama roye ke batte ŋa aljanna, an ta xembono. Nema ko xoro ma moxo su dambe. Alla ga da kinanŋa ti sarti be amma soro su arno. هذا درس نتعلمه من دخول آدم وخروجه من الجنة. Nema ga xoro ma moxo su. Ana famu? Alla tabaraka wa taala ti kinanŋa kundunŋa. Na neman kinanŋa mujarradatan an kulli shartin la. Adama udkhula, a ti Adama danŋa, wa idh qulna li Adam, wa idh qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka al-janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Wa la taqraba hadhihi ash-shajara huwa ash-shart. Fofo ga lingi xa xadi ga, xa maxa tinto kay te ba. Awa Alla ga da fofo ga kinanŋa. سواء كان علما أو مالا أو جاها أو سلطة أو غير ذلك، Alla ga da fofo kinanŋa, sarti ya kama. Xa maxa dugu nanti comme Alla ni sigan ɲoŋo nanti a Haruna do. Ko Haruna. Yo, Haruna do Suleyman. Nanti bagare ke kinanŋa da sarti ni ko kiɲeme. Non, non, an ta ken da. A da darsu ni kinanŋa déjà, xarati darsu. A ga da kebe kinanŋa. Ani mena sarti muran natu. Nanti kebe, Alla da ke kinanŋa de. A sarti nan xawna ke, il faut que na ke tanga da batte. Ngama ke tanga da batte so. أنت إذا تعلمت هذا وأخذته كدرس من قصة آدم عليه الصلاة والسلام، أدركت وفزت. وإن لم تتعلم هذا، خسرت وهلكت. An ga ma ke xara do hadama darsu ke batte ŋa ta. An ke sima fo be ga maxa ta, an maxa kundu ɲa ta. An ke bira an ke ma hadama roye, an ke sima hadama ro aljanna kundu ɲa ta. Hadama ro aljanna kundu mo de. Ma kundum pe. Idan, ken bire salafunin ku ŋara yi ni ke ku ŋa nanti, a ga bagu aljanna kebe, o yille ni tele ro kin aljanna. هذا كلام قوي جدا، a senbente. An ga na ɲi Qur'anin ŋo gotini, an ga na ɲi Qur'anin xaranŋa. An ga ra gene digamu yogo ni, an ga turu nanti kun digamu. Ina i kore ni kate ke ay. Parce que waxati ni ɲogo na Alla, an ga ɲi ŋa na mu ke a ga tini, لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. Mama baba. سورة الحجر. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. لماذا مخرجين؟ Parce que fonga da misalen kitta no ko fana be, peut-être ara ken ke s'opposer. Est-ce que o ga na ro xadi tele ne? Certaine kinno ga bakka ba. Donc an ga tunu nanti harsa digamu ku. Har aljanna fi, aljanna ke boga ile tele ray xadi. Digamu ku be ni ga ku min Qur'an do ke aljanna ime battenga. Roy fana ke do bakka fana ke sefe ni finna kam. Wa noqun ɲogoni xa ko Suratul Waqi'a, an na ɲi a ga tini, لا مقطوعة ولا ممنوعة. لا ممنوعة ولا مقطوعة ولا مقطوعة. لا مقطوعة ولا ممنوعة. An ga ken kalima xa ni non xa xade. ولا ممنوعة، لماذا؟ I tiren ku xibare ŋa. An fa mu sanjanen ti ya i ga kutini, ولا ممنوعة, kabande xantaroni kamay. Donc, a xa ga yille kureni kabande fana ke ay xati. Donc, Alla tunanti ke aljanna be wacce o ga tilere. Sefo ku be ni ga kamma Qur'an, an ga ni korosi sirinŋa su, i koreni kat golli fana ke be ga ɲaŋa ro. Ma gabe. Wallahu a'lam. Idan ke ɲa na ti, وهي التي أهبط منها آدم نبيه. A ga da Hadama bagande, ya nabi ɲimme, وخليفته, a do i soxindi kome, إلى أرضه, katti ɲiɲe ŋa. A kome ke be a ga da soxindi, mana ga da ɲa khalifa ŋa ɲiɲe ŋa kamma. Khalifatullah, khalifa, a wure ga na, a wure luga ŋa, o nta do ke ŋa. O no da wure sariya ɲa. An famu. Khalifa sa wure luga ŋa, a ra ɲaana o na ti Abubakar radiyallahu anhu, خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ma ken pe. Ken ŋureniya, faren ga girno a yan ta ko faren palle. وعمر خليفة أبي بكر. A wureniya Abu Bakr ga girno, Umaru ta xa falle. أليس كذلك؟ Amma o ga na tandanga Adamu خليفة الله. Tafsir ni filli an kato ko ŋini kamma. Na famu. Tafsir fana ɲaano na ti Alla khalifa ɲa ni. Mais a wure na manne, mana Alla batten cikkana ɲa ni ɲen kamma. A wure feti nan ti xo, o ga da kiteren khalifa soxi moxo be. Alla ga nta yere, a yalli ta xo Alla batten ŋo toro ke. Alla yimme سبحانه عز وجل. Ra ga nta hadamaren teŋini, hadamaren mu dinan diga pa hadamaren me. Ndo jinna yimme ra nta diga mu fara, malaika ne fara Alla yimme jati سبحانه عز وجل. Hadamaren me digalle manni. Hadamaren me ɲa. Saxe wala la? Idan, kon diga mu hadamaren mu kuda Alla batten ŋa. Adam. Matu maxa famu ke. Ke خليفة الله في الأرض. Mana an ho a ga ni Alla batten cikkana ɲi ɲen kamma. Bawni hadamaren me la kan har Alla no ro ɲimme. Ko Alla o ga daga ay ke bu kore katte aranta a walla ana halaki fara mar ko da Alla yimme na diga mo. Idan ken bire Adamu خليفة الله في الأرض, a wure ni ke imma o na fasari moxo tana. Alla ga dan تبارك وتعالى: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Me falla soxano. Sorobe, nga soro tini ɲen kamma, يخلف بعضهم بعضا. Yogoni ga rini yogoni falle kunda daga ku xanari. Donc, o ra fasiri ni ken xay bane ayu Qur'an ga to: جعلكم خلائف في الأرض. Alla yanda xanya me falle soxano ɲi ɲen kamma. Ku tafsir ni filli su, i su siru ɲani. بما سبق. Ya, anda wari, arsala gumen paga kora kattanga, andanga, n tafsir ke be ngar kinanga biren. Ati وخليفته, a da ɲa i batte sikkananga, mana i soxindananga ɲi ɲen إلى أرضه, katta ɲi ɲenga, بما سبق, ti fo be ga sawe, في سابق علمه, to a sawanten noxonti. Donc, aljanna ndege ye ke ɲa, Alla tuwaxu ɲa kamma nan tari ni ɲa kamma. Anta la garini aljanna ke. وخلق النار, ar jahannaba xa taga, فأعدها, a da xa taxundi, دار خلود, dumeye ka, لمن كفر, sere nda sere be ga na kafiraxu, به, ti Alla. Idan o ga digame kebe ko aljannan kamma, a me yan ko ngini jahannaba xa kamma. الخلاف بين العلماء، هل النار مخلوقة معدة للناس، للكفرة؟ Yala jahannaba xa tagante ɲamante ɲana no ba? Ma komo ngana karani wundiye ngana ɲani birebe yani, aljanna, jahannaba ga tegene, a jabinde ngo ko jabinde kebe kini, aljanna sefe keni. Ke ta hunu fi bani ɲa kamma, aya gani, nanti, an ga na Alla a do i tege fo num banu di may. ولهذا nga tahdiru ndabarni xay, bire su nga dabarni, nga dabarni, nga dabarni. Haqqile. Haqqile. Na ɲa dudanŋa goliɲanpo an ga la digamun pamu, wajibi ɲani. Haqqile, na ɲa duda goliɲanpo tanga tonŋundo gare mbakka me Alla digamun noxonŋa, a nan campu dina. Alla ga da fofo ko ke ɲan tonŋu ta. Haqilin ke nan de manata a timanne. Na ke numulla ke ɲa fama Alla timanne. Xa gar kebe ko, est-ce que tonŋu ɲani ke tonŋu fati ke haqile lanta ken ko manda. Limanan ka ko ɲan kata fon ko manda. Ken tinanda nga manne, a tinanda Alla ga da ko tonŋu ɲani. Na de banda bari yelli aljanna tege ma aljanna ma tege. Yelli jahannaba tege ma ma tege, a ga taxu sife be kamma, fikra be kamma ya faji. An ga goliɲanka kebe, o ga raxe xaso nga na ɲi le 3, le 4, le 5. Xaso nga na joppe katta ga kalla, an patoro lanta ncalerin tu. Maga kara ni bire, a na tu, an ga tewe koto be, a da nga ma tewe koto. Sella nga maladie ɲa wutu, sella nga accident ɲa dabari. Ma ke a fe ba. O langa bante xafu ɲa yi. Xaso nga na kara ni na, a leru be ne an ga di présence nga bari, an ga tewi, ay di konte i na ti an na xawa, ke do, ke do, ke do, ke. Mais patron la da décider depuis le 5 nanti an tuga di kaja. Bo yela hare ke ŋa na ni kayiti ŋa na ta xaso so nan tuga ni ke, ken te wori kiɲa, parce que a jogun tene sarti ɲa kamma e langana an xanda ke golle de. Magebe. Donc, an ke la taxa tunu, a ke la taxa tunu, tant que ken golle ya ga ma deberi na ɲeme falle. Ma yele fo yimme ga na kafe, ko ga tun kube ndanga, heure supplémentaire ni. Fo na kafe ma, fo na bagay. Xaso ŋa na kara patron na tan tuga. Bon, selli be ga na la xara ga ko patron ni muku mo ɲa. Ara, wa kata tunu kam mo mumini jaati no man men tunay. Parce que pour Allah na aljanna taga, il faut kana tuwa mumin ni man me ni ma. Bon, mumin bana me suwa pour ana tu sankanto ni man me ɲana ma, il faut ana tuwa ngana dugu to golle ngabere banda man de bara ma man de bare. Sahe wala la? Idan ke ɲa ni ti ke de ba seri be i be ga na ke ɲa sima. Nanti Allah ranta aljanna taga no da fina. Mo ga na dugu to gollu ɲa bere bana tu sere be ni ga xawrono aljanna. A do sere be ni ga ma xawa. Sere su ga xawarono, an ga xawa hapu be, a da an ga ma xawa hapu be. Jahannaba xanu kundu ɲa. An ga tu ken bire, an ga da wori sere su ga xube de ba no ma, ku de. Fo toujours, an na tu manne ni ro ke de ba no ɲa. Waxati ɲogoni de mun kunte kumpano ni kunna simar ko ma intelligent ko ɲa ni ke ɲo, ken pate intelligent ko. Idan, ken bire ke ta, an ga na ro ken de ba no ɲa ni, an na sanku. Parce que a wure ni ya, Allah subhanahu wa ta'ala, an ta tu déjà, fo be ga ɲa, a do fo be ga ri ni ɲa. Maga, an ga na ɲa, an ga da tungoni ti ken ŋa, nanti Allah subhanahu wa ta'ala, fini ku ga leger ni moxo be déjà, surtout a kun ta kan ken ŋa ma xay. A ra yi golle ndebar nan digu tanan ta xona xatu. Maga, a ni golle ɲa debarni, a na ta xona xadu. Parce que a ga na kan ku taga moxo ke be xa kan ti so heni si. Xa ti so kingen de. Iyo. Ke ɲa ni, salafu ni kun kan aqida kun ay ti, wa khalaqa an-nara, a da jahannaba taga, fa a'addaha, a da taxundi, dara khuludin dume ka, liman kafara bihi, sere nda sere be ga kafira ko Allah subhanahu wa ta'ala, wa alhada ma kempe ba, a da ga xandun kota. A da ga xandun kota. Fi ayatihi, Allah ayanin ŋa. Yo, xandun kota ku, Allah ayanin noxonin ŋa, ken ni Allah subhanahu wa ta'ala kawa fini noxon ŋa, kawa fini xabila ni illa an Allah maxa. Ayatun kawniyatun wa ayatun shar'iyyatun. Ayu ŋa Allah maxa, hari be ga maxa ra ɲa xengiye. Kun kawa fini kube ni ga duna ke noxon ɲa. Maxaraya ma ke ɲa ni ŋa ma kande gare. Gare. Xaran xabila ni fillo. Manna xarati kitabu ŋa, manna xarata ɲa xenga kebe. Allah ga da kebe tago ga no ko dunay. A ɲi me sare an ga tere ni kebe kam harsa. Anta de berinda tuntu. Kam kebe ga jelle jelle nan kam. Fanke kebe an ga sumbu. Kota sanga birinde tay. Ji kebe an ga minni. Kusu wacca kubane wasanda purana tu. Nanti sembe wa, sembu kusu falle. Magari. Yo, yella an ga na ri ti ken palle ke ma xaraya mene ya wa, an ga da wori mene. An da gari ɲa. Mulhid ɲana. Xandun xote ɲana. Xandun xote ɲana ŋa, parce que fini dan tanto wono ŋa, kun ŋa, haqqile suwa kumpamu. Dabarindi fontono, dabarinda gantay. Dabarindi fo ɲani. Fo dabarinte ɲani, xa dabarindantay. Ŋana mu ka Abu Hanifa ni. Fure ɲa xa gani ke kundu sasa. Ay geydin noxo ŋa. A gir Gambia, a wotele Marseille. Sumbandantay, motorontay, fofontay. Ay me antal tudu, ay me garin tudu. Fure ɲi me. Anta tusaddiq hada? Ha? Tusaddiq? La tusaddiq. Fure ɲi me na giri jamana, a giri jamana, a yan kabalo gane ŋa, i na yokku ɲan kane bakka, a yele yokku tana wuta, a giri jamana tanay. Computer hande. Ha? Ti computer hande. Fofontay a ga dene, computer ŋa na ɲa, sere ɲan computer ke falle. Ma sere ɲan ti computer ke falle. No, i ti fure ke so lugu bane, ay me atela, ay me alli. An cokke ŋa. Ba wala, ɲiɲe ke sakka ŋure, an kin na tanga tele ni kin ka mangu yi mumanga, an bar ti duda, konde de bari. An bar ken ko ŋo duda. An ga na tinke makaraya, ko kitabu kubana ra sere kandana. Kitabu kubana da sere kandana. Wa li hada gati, wa khalaqa an-nara, a da jahannaba taga, fa a'addaha dara khuludin liman kafara bihi wa alhada bi ayatihi wa kutubihi, a da kitabu ŋa. Ga xandu xota xota kitaabun ŋa, wa rusulihi, a da faarun ŋa. Wa ja'alahum, a da i ɲa mahjubin. Hijabu katiyemu. Mana a da i ɲa sure komo. A di surandi. Ni latondi na hijabun kati kamma. A da hijabun ɲa, a da i ɲa hijab mahjubin, hijabu katiyemu ya, an ru'yatihi. Baka Alla wori ya. Kunta Alla wala la ko. Yagere. Inta Alla wala al qiyama ko tan. Ken ɲa na Alla da tabaraka wa ta'ala, ken ɲa na muallif rahimahullahu ta'ala. Wa anna Allah, an nan tonŋundi xati. Nanti Alla tabaraka wa ta'ala, an kallanka, a xeerin nan jidinta. Yaji'u, a warini yawma al-qiyama, a warini al-qiyama koto. Ha? Arsalan gumen ŋa aqida bagani ke yi. Aqida ni ke yi. Yo. Xa seren na ke xara, an da ɲi tafsirin kamma, an da ri Alla ri yin xibaare ŋa na kusu, a na ila fasarni wa jaa amru rabbik. Ha? A xa na arsalan, a na arsalan xara ma ga duguta. Alla digamen ni ke yi. Sahih. Faren digamen ni ke yi. Sere siri sawanton digamen ni ke yi. Digamen tana su ga na ɲi a ga na ko ni ku ga fe. Alla digame fe, faren digame fe, sere siri sawanton digame fe. Alla digamen ni ke yi, Alla da li Qur'ani, wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Jaa rabbuk. Alla digamen ni ke. Faren digamen ni ke, nan ta alxiyama kota, ko mun cu ga na kafi me hadis gillen ŋa no ŋa. Alxiyama kota, ko mun ga na sigi yawmul fasl hadise. Ko mun cu ga na sigi. A na famu, annabi ɲimmu hadamarenmun na wuru katta annabi ɲin xoron cu. I na wuru katta me, geli geli hadama. I na daga Nuhu no, i na ri Ibrahim no, i na ri Musa no, i na ri Isa. Mi ga jofe mamun no, mamun na kamanen xira. Na ɲaga, nan ta na hakko mun tampi, a na kite kari. Alaysa kadhalik? Kamanin na ri fi dhulalin min al-ghamami. Min dirin noxon. Idan, annabi ɲimmen digamen ni ke a maxa ɲillo. Sere siri sawanton xa digamen ni ke, ko Abu Zayd al-Qayrawani. Wa jaa rabbuk, ke be ga ri Qur'an, annabi ga da sabatindi sunnan noxon. Sere siri sawanton ga tara kamma. Abu Zayd al-Qayrawani da ya sabatindanna. A tan nan tonŋundi wa anna Allah ta'ala tabarak. An nan tonŋundi nta Alla ya. Tun kan xeeri nan jidinta wa ta'ala an kallan ka yaji'u a rini ya yawm al-qiyamah. Al-qiyamah kota. A na mugu ba? Wal malaku saffan saffa. Waw ke a kota, waw ke yere halu ɲani. Parce que a fay do aya ke, wa jaa rabbuka wal malaku. Ha? Saffan saffa. Wal malaku, ay, wa halu kawnil malak. Kamanen ni ya, ken bire na ɲi malaikanun ŋa. Wa sikki saffan saffa. Sappa, sappa ga sikki, sappa fal. Su wa sikki sappa, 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 sappa ni ŋa. لعرض الأمم, ku do na ummatonu ŋa ni ballu. Ummatonu présent, ballu nde ŋure mani na ummatonu présenté. Na ummatonu présenté. Awa, Nabillahi Isa ummatonu pa, i di ke ya ɲa, i ma ke ya ɲa. Musa xallun pa, i di ke ya ɲa, i ma ke ya ɲa. Kati xallun pa, i di ke ya ɲa, i ma ke ya ɲa. Firawuna xa xallun pa, i xa di ke ya ɲa, i ma ke ya ɲa. وحسابها, a do ni korosi. Ma ken pe ba. وعقوبتها, a do i yangan xatande. وثوابها, a di barajinde. Mana, kamane ke riyen ŋa, amana no kuwa. Kamane ke rini do kuwa batte. I na ummatonu ŋa, i ni ballu. I na kitabun cigindi. I na gollun xence. Sere su ga xawa yangan xate be, i na ko. Sere be ga xawa nema be, i na a ko. Ken ɲa na a continue a ti, وتوضع الموازين. Yo. I na xencendi mejun xa sigindi. Xencendi meju. I ni sigindi. I na mejanin sigindi. A na xencendi balance ni, xencendi fonu. I ni sigindi. لوزن أعمال العباد, komon gollun xencendinda. فمن ثقلت موازينه, sere be golli siru ɲa mejen ŋa na jitandi. فأولئك, kun kamanni, هم المفلحون. Ku ɲa nan taqdar kitab malla ga no kafi. يؤتون صحائفهم. I wa kun kamanni kitabun kinni, i kayitini ni kinniya kota. بأعمالهم, ti gollun ŋa. فمن أوتي كتابه. I ga na sere be kitaben, فمن أوتي كتابه. I ndi be kitaben kini a yi بيمينه, ta tayen ŋa, فسوف يحاسب حسابا يسيرا. فسوف, wajibini ku. يحاسب, mi ga ra korosi, a kaman korosi, na kaman korosini ya. حسابا يسيرا. Korosindine. Korosindine, a nta xoto. Parce que kitabe ke na kina ma tante ŋa yi me na ko gollun kiten kare na duguta, an ke fin fo sirina. Ma gebe, kiten kare na duguto. Gelli ga tan na ŋa ra ga tante ŋa bana ta. Ay ko kembere an ken dan daga. Yo, korosindi kutu be ni ga na to an kamma gelli gi ko mandanga. Tuwanu ne kunya ko ŋonanti, i na ti, هي الأسرار المكنونة بين العبد وربه. Gundo mugunta, parce que da su'al mi ɲa dabari. Bawani kitabu ku foncu ya ga safante ngi no ko ŋa. Normalement, korosinde tana ma xawa ɲaana, na famu. Kitaben kininden ŋa palle. Na famu. Xaw jugement ɲaana ɲaata, an cire ɲaana ma ɲa. Yo, meni korosinde tana no, Alla faren ga do ko nanti na kitaben na kina ŋa ken palle, a Qur'anen xayi megere ken ko. Kitaben kininden palle ga de na ilan contrôler no. Do fo batte, peut-être ken ŋa nta kitabe ke no. Si ken ɲa ko ti do fo batte fumbe ga nta kitabe ke no. Parce que comme ŋa gol bu kebe de ko ni kamane, subhanahu wa ta'ala, anta mulla malaika ku be ni ga safandi ndam batte ni safa. Kun to kanda na. Kun to kanda na. I ga to kanda na ɲa i ke da, mais a ko daga nan kille, ma duma xarage hadisi, xadu xaga ma rage xadu mugu. Kamane ŋa komen kille na tin to dudu na tirindi, an kilu ŋa da ke golle fulan da wala. Ma xana ma. Ha? Ay, komen kille na tirindi, an kilu ŋa ba ŋa da ke golle fulan da wala. Wa rabbi, atadhakkar. Allah kilu ŋa. Kilu ŋa. An na famu. Bon, voilà, ok. Sere maxa mu gono ɲampe. Donc, kun ŋa ni ɲini kunte kitabe ke no kono. Fini yogo nan no kamane an xa ga mulla i di ko minna kun mullin ko. A na ɲi kun ŋa nta kitabe ke no kono. Ha? Ke ɲa ne ya ga ti, فمن أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا. Qur'an ni mer ke ɲa. I na kamaŋa, i na korosini, korosinde ya ne gene. فسوف, ke be geri no ŋa da tuwano la sama. La sama. Parce que سوف, taswifun kanda ko ŋi no kube, فيه معنى الإيجاب. Ay ko comme a ga ti ya, i nda kitaben kinaŋa, tante ŋa su, il faut quand même i na lan korosi, har ke ŋa na ɲa korosinde la maniya. Yogoni kunda famu kundwa. Tuwanu no ko nanti, i nda kitaben kinaŋa tante ŋa su, a ga na bunu bunu, il faut que har na ɲa korosinde la maniya quand même i na korosinte ya. An na famu? Iyo. An ga tu, comme ngira kunga kun kadam geli geli xana lo, باب ما تنطق به الألسنة. O ga na باب ما تنطق به الألسنة xara, xaramoxo be, a xaramoxo be aqida ŋa xaramate haqiqatan. Sine ra ŋa na tafsir xadanŋa, tafsir nde be yimme yimme, ga na ɲi o ga na ba ne awtan to na aqida xaratay. O ga na ɲi o kilu ŋa ta sala ke amu man xaranŋe ŋa. Ha? Sine ra ta. Limadha? Parce que xay a xinga yi. Kalima bane su ga ke kita ke sura no ŋa. Babu muma ɲaana, aqida muma ku deba ɲaana kamma yi. Yo. O ku ga ma sigi kamma ke a fa ga sigi an ga na o banŋe xaranŋa na an ta fofo to aqida ya xa da aqida ŋa a da babu xara. A da babu xara. Yo, tuwanu ndo ko سوف ke, i ti ke taswif be ga yere, يدل على كمال علم الله تبارك وتعالى وإرادته. Parce que an na tu, dictateur ni ku, walla xirsi xoru ku wacca waxatini ɲogoni, na xirse yogoni sasa ga torini. Soron na ti yonki bagandana ɲaani, a da jamanen kara, a da kundu, a da kundu. Mais i nda kacculle ay mey, waxati be i ga na deni tribunal ŋa. Bon, xibaar gabe i ga na ti condamné ne ti, a ti ni mana ti na, a ti ken taxa. A l'ordre ma giri ya, i nta xala. Bon, i ni jeli gini a ta, bon, walla i na condamné, no, wala, mais de toute façon, comme a ɲaana jamaane président ŋa, fo bure be ga ko kundu, ke ra nta ɲaana ŋa jamaane noxo ŋa, be, an ga nta xala, an poti ɲaana, ma xana na xala ya, an ga na xala, ga misa ministre ma xawana, ke me de bera an ga nta xala, an ga nta xala. Bon, almuhim, ne mule na sura ni ɲa famundi xayru na yi. Tunka ɲugo ŋa na ɲa xa xade ya, awa, soro be ni ga da karo ŋa, ya ga girindini, ga xenulini, kene tunka ɲugo lampunte. Tunka ɲugo xa ga na ɲa kunu ŋa ta, c'est-à-dire que a ɲa tunka ɲugo wo, marana su dambe an ga da wori, soro be ni ga da karo ŋa, ya ga girindini, ga xenulini, tonŋono fi be wo i na ronde, garene fi be wo i na ronde yo. Ken ga ɲa marana qabila su, har tuwana ga na ɲa kunu ŋa ta, karama ɲaana na wori, kara ke, soro ku be ni ga da karo, i na rondi, erreur geb, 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 geb. I na rondi erreur gebe noxo ti. Bon, ken ŋa, ken susu kafumante. An faamu, an koyini a ta, nanti marano be ni ga ni kun marano yi, senbenti ya. Marana ɲimme an xawa, an jamaane noxu ŋa, a ɲimme an mare fo noxu ŋa, décision cuna ɲimme an xa. An ga ma duŋe fo be an ta ɲaana. Fo xara an ta ɲaana xa, an kumpati. Amma tuma xa di ndigaame ke faamu. Xa ndigaame ke faamu. Hakada. Idan xa ga na ke faamu banta, xa na faamu pourquoi Alla ga nta mulla i kome ŋollu ŋa, malaika ni taqella su. Safanda no do batte. Mais autorité nta malaika no maxa. I xa yi me di ɲameriya. Ma ke a fa. Bi i di xa ɲameri tina fini ya safa me fini yogo ni me ɲameri. Malaika ni lay sere ŋa ni jafa. Ŋa ni yebe ga maxa. Alla ga da Alqur'ana, إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. هل الملك يجوز له أن يكتب ما ينوي الإنسان؟ Hadama renme ga kibe ŋa ni ya na malaika ni na safa. وكيف يحاسبك الله به يوم القيامة؟ هل هو مكتوب في صحائف؟ Aduma xadi ndigaame ke. Est-ce que xadi ndigaame ke faamu ba? Xa na faamu ko na nanti aqida peti fo ne. O ga digaame kura ga digande pungu mo ko be. Idan, ke aye be go ma Qur'ane nanti, فمن أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا، فسوف ke amma ɲa ngar faamu. Wajibi ɲa ni ke. Ni wajibi ɲa ni fo na lan cross cross ngela mano. Parce que fini no kunte kitabe ke. Hadu ma xalinta. Fini no kunte kitabe ke no. Pourquoi ga kitabe ke no ko ŋa? Parce que kum pini na Alla bana bana ya tuwa kun kiɲante no ku ŋa. Amma malaika nu ɲamar nanti ni raqero ke ŋa. Ami ɲamar i tuwa ko yimme tu. Sahih wala la? Ke ɲa ni, a ti ku ŋa, wa tuda, xadinde. فمن أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا ومن أوتي كتابه وراء ظهره. I ga na sere be kitaben kina ŋa n palle falle, mana nan giji membo ku nan no gelle. Na kitaben kina tan no ge ŋa n palle. فأولئك kun kamani يصلون سعيرا. Kun kamani worono sa'ira yimben no ŋa Alla ga no tange. وأن الصراط, an nan tonŋundi tey xa, nanti kafa silati. Soninko na xili kundo. Kafa silati. Kafa silati, ma kafa sirati. Wala, kafa sirati. Almuhim, ala kulli hal. Digamu filli ya ni soninko ku gi kono, bani kene soninke ɲa, bani ke feti soninke. Kafa sirati, kafa silati, silati ke ina do sirati ke ya mene, i ga da kafu digame ke. Donc na ke mo. Kafa ke be ga ko ŋina do manne. Sanga du digame ɲa ni i ga ti ni kafa, i ga ti na siratu. أدق من الشعر وأحد من السيف. أدق من الشعر وأحد من السيف. I ta misonta yintin punce ŋa, an ken kunta kafa laqe. I ga na ta nan tere fo kamma, an misonta yintin punce ŋa, an ken kunta kafa laqe ŋa, ken tere ɲan kuta gande. Donc ken kafa be ga ken digame no gonde. Yo, soninko ni ke ɲa yi ko ta da kafa sirati du bana. Ana ma haba wala. Wala. Iyo. Dingira ɲa ni, a boyinten ŋa, a ga noxu ke xa bele soxe ɲaana kamma, a na minna. A na minna, yogoni kuntana, kuro sindi bera ke do aljana naxa ɲa. Kuro sindi bera ke do aljana naxa ɲa. Yogonu kun xatana wundi noxun do kuro sindi bera naxa ɲa. والله أعلم. لا أدري. لا أدري. في الحقيقة، ده بحث ngem bari، لكن أقول لا أدري. An da fa, parce que idtirabat no digamu ŋa sirin ciri. An ga na hadisi ɲogo ni wori, an ti na Messi, ken korosi nden palle dingira ɲa. Parce que dingira ɲogo ne ga kumanda, a sala gume ke me ga digamu ku be ni kongo. Ini, a ken digamu kunu ɲana ko komi i ga dingira ke ga, a ga korosi nden palle. A? Dado kenya tinken haqilen noxon di. Haqilen noxo. An ke ŋa haqile ke ra. Mala rabira haqile, an ŋa haqile ke fora ka. Yo, an ti niya. Be wana arsalan gume ke kinga diga mbeni ko kafa silat ke kamma. A ɲana xo, an famu, a ga bambene, korosindi bera ke do aljanna na xanya. Parce que aljanna lemu, jahannaba lemu, wodi wori déjà i ga xanu jahannaba ko. Monta walla i ga xenne. Donc, an ga du kenta ɲana korosinden kane. Kenta ɲana korosinden kane, korosinden palle xenne ɲana kenga. Ou bien mara to mona ta ga i xenne ya, i ga na giri, i na ile tele korosindi noxu, i na ile rini. Ha? An na do ke an ga ta haqilen noxu. Yo. Ndira, ndira wali. Almuhim, ala kulli halin, yani, aqida. Aqida. Fini filiyano ko muslimin ŋa xaw kuntu. Fini yogoni i kiten karade, aw jabi muslimin ŋa na ko kiten karade. Mais yogoni i kiten karade mo jaba. Fo ba maga si moxo nanti, fi suka yi fo ko nanti, ke yani ma kefe. Fini yogoni kun kiten karade mo jaba. Ce n'est pas obligé. Fam, ken do muslimi kele men su tampindi lenki. Fini yogoni dina ke no ko kun karande mo jabi. Gajamu ku yogoni be fay ko maxa ɲege kamma. Awa, fitna ninga ɲama, yonki ninga baka, Ali di do Muawiya tani do, do sahabe ni kudu. Kum fitna ni, est-ce que, comme muslime nan tina, nan tan da hada na kuwana tonga ma kuwana ga ken mo jabi muslime. Dina ke ga rini a gari. Ado fini be ni gari la to min ma. Al Islam wal iman wal ihsan. Fofo ga to kuno ko ŋa, an fam yelli ŋa du ŋa na kiɲeya. Ŋa du ga ma kiɲeya, o jabi ŋa nanti min ganda, kun to ŋondo i ga mo. Matuma, xayi ndiga me ke famu. Voilà. Yo, kembre keta, o na sanan ko men ken ndiga men ko, a ti, wa anna sirata haqqun, tonŋu ɲa. Tonŋu ɲa ni. Allah da ko Qur'an ka. Allah da surat Maryam no xonga. Wa in minkum illa wariduha. Sere su nta xa no xonga, manga dangi tayya. Wa in minkum illa wariduha. Awre fati nan ta xasuru jargen jahannaba xasuru no. Tayyib. Ken ɲa na ti, yajuzuha al-ibadu, komo ŋa dangi nay. Bi qadri a'malihim, ti gollu ŋa punya. Ma kun non be. Fanajuna, yogoni na kisi. Mutafawituna, xay xa kisi kuna fungo fungo me. Ma gebe. I xa kisano ku xa kisi moxon su ɲana bane ya ba. Mutafawitun, i xa kisi ku, ha? I bakka bakka me wure. I bakka bakka me wure. Ma kundum be ba. Fi sur'ati najati, kisiyen jawoyen ŋa. I xa bakka bakka me wure ya. Me firfirano ɲani xay fi sur'ati najati, kisiye ke jawoyen ŋa. Alayhi, ana famu, ka fasirati ke kam. Yogo na dangi xo dara ŋure. Yogo na dangi xo yaxen texe nda ŋuɲe. Ana famu. Yogo kulumunten na dangi, yogo derinten na dangi, yogo terenten na dangi. Min nari jahannam. Gelli jahannaba yimme ŋa, naam. Dangi ke, a ga ɲa moxo nda misali dangi, an kisi ken. An ga dangi tan kisi. Ada Abubakar Siddiq tay sefe. A ti, i ke harita te ɲandaro aljanna no, ke ngamro kilu muta. An xa kilu ɲa muta. An ga dangi non ke da, alhamdulillah. Ke ɲa no ga najatun sefe ko. O ga najatun ko bane ta. Ken bire ke ta kisiye ɲani. Yo, an ta kisiye do tampiyen ta me wali du. Sere la kisini tampiyen ɲi me no ko. Ma kunu be. Yo. Ke ɲa na ti, wa qawmun, soro ɲogoni wadu, awbaqathum fiha a'maluhum, kun gollun ni halakina noxo ɲa. Kun gollun ni halakina fiha noxo ɲa. Mana kun halakina noxo ɲa ti bakka. Kuntu dangini. Wal imanu, A ti a wajabe an ŋa xadi. An nan tonŋondi bi hawdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Talla faren puyinta xare. Xare ŋa Alla faren mala. Muminin nan tonŋondi ti ke ya. Ha? Muminin nan tonŋondi ti ke ya. Xare ŋa Alla faren maxa alxiyama kota ŋa. Sallallahu alaihi wasallama. Tariduhu ummatuhu, a ummato nun ga jergene. A ummato nun ga jergene. La yazma'u man, dakunta sere su ra ga na, shariba minhu. Sere wo sere ga na mini xare ke dakunta la ga na. Wa yudadu anhu man, i wa sere ɲontono ku ŋa. Baka Alla faren puyinta xare ke yi. Baddala, sere be ga da badalinden dabari, mana ga faraxundi. Wa ghayyara, da ga yillandindi. Sere wo sere ga na Alla faren sunnan badali, bid'a ŋa, na gollum para ɲillandi, an ga na ri no ŋa kote na ɲillandi baka Alla faren xare kamma. Naam. Wa yudadu anhu man baddal. Sere wo sere ga da Alla faren sunnan badali, mana na faraxu, wa ghayyara, ga da yillandi, na giyatana kinai, i na suyontono baka funta fuyinta xare ke kamma. Alla ga no ko tanga kinga. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك.